Асаблівасць гэтага віду спорту – плаванне ў адкрытых вадаёмах у зімовае надвор'е. У Брэст на Кубак свету па зімовым плаванні прыехалі не толькі прафесійныя спартсмены, але і проста авантюрысты-аматары. Узроставы дыяпазон удзельнікаў ад 10 до 82 гадоў. Я занимаюсь сравнительно недавно, 3 года. Вот. Ну, достигла уже каких-то успехов. Что мне это дает? Ну, прежде всего, радость от встречи с ледяной водой и общение со своими коллегами, которое дает мне силы, ну, такой вот запал жить. Если нет медицинских противопоказаний, то, в принципе, каждый может заниматься, потому что дистанции любые, даже самая маленькая 25 метров, это, в принципе, любой человек, умеющий плавать, проплывет. Я так на среднем уровне, скажем так, для себя больше, не профессионально. Люди занимаются профессионально, там, то есть у них с молодости грунт, там члены сборной Союза, США, то есть Болгарии, то есть там люди, которые по молодости занимались. Ад пранізлівага ветру гледачам хочацца апрануцца цяплей, але плыўцоў гэтыя умовы надвор'я не палохаюць. Тэмпература вады 6-7 градусаў, дыстанцыя ад 20 да 1000 метраў. Ад удзельнікаў чакаюць паказаць свае ўменні ў розных стылях: брас, батэрфляй, вольны стыль, будуць таксама эстафеты. У нас это идет как первый Кубок мира по спортивному зимнему плаванию. Мы единственная страна в мире, Беларусь, которая зимнее плавание признала видом спорта, поэтому мы объявили, вот придали такой статус этому соревнованию международному. Спаборніцтвы вызначаюць пераможцаў сярод мужчын і жанчын у васьмі ўзроставых катэгорыях. Вынікі турніру таксама пойдуць у залік пятага Кубка Беларусі па спартыўным зімовым плаванні. Анастасія Цукун, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».